Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super Esei nos ta. Oyentenan bon tardi. Bon bini den nos programa Nos Berdad. Nos programa Nos Berdad ta e programa caminda nos ta haci nos esfuerzo cada bes di nobo pa pone e realidad di e isla di e comunidad cu nos ta formando parti di dje ya pa hopi, hopi aña caba, pone e realidad ey riba mesa di forma cu un mucha chikito di seis, shete, ocho añ por compronde kico nos ta papiando di dje. Danki di ta cu nos. Unda ku bo ke ta awe tardi? Un saludo pa tur ku ta sigui nos. Un saludo pa tur ku ta sigui nos di nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius i tambe Tur esnan ku ta sigui nos for di Hulanda awor nochi aki. Danki di ta sigui nos den nos programa. Un bista riba kalender ta mustra nos ku awe nos ta na e fecha diestres di juli. Anto. E fecha diestres di juli ta e fecha ku señor James Finis ta di fiesta pa motibu di su kumpliaño. Di nos parti, i mi ta kere tambe di gran parti, si no ta kompletu, nos oyentenan Ta bai palabranan di felicitacion na señor James Finis pa un primavera mas, apesar cu nos ta den zomer, pero un primavera mas di su bida. Y tambe nos ta desea señor Finis hopi aña mas di bida. i ku e por logra tur e lokenan ku el a pone su dilanti pa realisá. Diestres di yüli. Awe, meskos ku otro bianan, nos tin un programa variá. Nos tin dos komunikado di prensa di Bonaire Human Rights Organization, anto nos lo kombiná nan ku. Dos pensamentu pa tene e variashon den e programa manera ta nos kustumber. Nos ta kuminsá ku e promé komunikado di prensa. Mi ta skohe pa start ku e komunikado di prensa ku ta un kondena di parti di Bonaire Human Rights Organization. Bonaire Human Rights Organization ta kondená Bonaire punt nu i ta hasi yamada pa periodismo responsabel. Masha importante pa nos tin periodismo responsabel den nos komunidat. Bonaire Human Rights Organization ta kondená kategórikamente e artíkulo ku Bonaire punt nu a publiká dia shete di yüli 2026. Den e artíkulo e outor, e reportero Hans Hofstra, ta desviá atenshon públiko for di e konklushonnan di Komité di Nashonnan Uní pa Derechonan Ekonómiko, Sosial i Kultural pa medio di spekulashon i insinuashonnan sin base tokante señor James Finies. James Finies, fundadó di Bonaire Human Rights Organization, ta akreditá na Nashonnan Uní. E ta miembro asosiá di CARICOM Reparations Commission i miembro di COPAL. Bonaire Human Rights Organization ta organisashon di derechonan humano rekonosí internashonalmente ku a partisipá den proseso di Nashonnan Uní na New York, Geneva i Viena, trahando ku mekanismonan di derechonan humano pa medio di deklarashonnan, argumentonan skirbí, intervenshonnan oral i defensa di derechonan di e pueblo di Boneiru. For di 2016 te 2026, James Finies a partisipá den aktividatnan di Nashonnan Uní na Geneva i New York komo representante independiente di sosiedat sivil, defendiendo e derechonan di pueblo boneriano. Entre 2024 i 2026, el a hasi mas ku 50 intervenshon dilanti di mekanismonan di Nashonnan Uní, inkluyendo Human Rights Council, ECOSOC, Permanent Forum on Indigenous Issues, Permanent Forum on People of African Descent i mekanismonan i gruponan di eksperto i mas. Tur e intervenshonnan akí ta parti di e rèkòrt públiko ofisial i ta disponibel den e archivonan di Nashonnan Uní, inkluyendo un UN Web TV. Ademas, resientemente a eligí señor Finies komo presidente di Komité di Dekolonisashon di Kopal, reflehando e rekonosementu internashonal di su trabou di hopi aña riba dekolonisashon i derechonan humano. E berdadero notisia ta ku Komité di Nashonnan Uní pa Derechonan Ekonómiko, Sosial i Kultural a bolbe hasi yamada riba Reino Hulandes pa. pa tuma medida urgente pa atendé e desigualdatnan persistente ku ta afektá Boneiru, inkluyendo pobresa, vivienda, kuido di salú, protekshon sosial, outodeterminashon, edukashon, kultura, e kosto haltu di bida i e partisipashon pleno i efektivo di pueblo den desishonnan tokante nan futuro. Na lugá di enfoká riba e problema serio ku ta afektá Boneiru i e konklushonnan di mekanismonan di derechonan humano di Nashonnan Uní, e korant, esta Bonaire punt nu, e korant digital aki, a preferá pone duda riba e partisipashon di señor Finies den aktividatnan di Nashonnan Uní. Sinembargo, Bonaire Human Rights Organization nunka a risibí niun pregunta di Bonaire punt nu. P'esei no ta apropiá pa insinuá ku tabatin falta di kontesta òf stimulá spekulashon tokante señor Finies su kredibilidat. Ademas, miéntras ku korantnan i medionan lokal boneriano i karibeño regularmente ta publiká komunikadonan di prensa di James Finies i Bonaire Human Rights Organization, medionan na idioma hulandes i ingles riba Boneiru, inkluyendo Bonaire punt nu i The Bonaire Reporter, sistemátikamente a nenga di publiká e informashonnan. Ora nan a publiká nos komunikadonan, nan ta editá e tekstonan òf skirbié di nobo, kambiando e mensahe i nifikashon original na lugá di presentá e notisia di un manera hustu i korekto. E artíkulo tambe a pone pregunta tokante e finansiamentu di e trabou i lucha internashonal di señor Finies den defensa di e pueblo boneriano. Bonaire Human Rights Organization ta konfirmá ku a entregá su rapòrtnan finansiero anual na outoridatnan fiskal pa e periodo 2016 te ku 2025. E rapòrtnan ta identifiká e fuentenan di finansiamentu, inkluyendo donashonnan di Parke Libertat, di famia Bisesar, famia Finies i numeroso donashonnan privá di simpatisantenan riba Boneiru, inkluyendo miembronan di komunidat hulandes. Durante 2026, Plataforma Pueblo Boneriano, We, the People of Bonaire Platform, huntu ku Bonaire Human Rights Organization lo organisá un eksibishon públiko ku dokumentonan ofisial di Nashonnan Uní tokante mas di un dékada di partisipashon di James Finies i Bonaire Human Rights Organization. Bonaire Human Rights Organization tambe lo pone disponibel pa medionan di komunikashon un fact sheet, un paper, bo por yam'é tambe, ku referensianan ofisial i enlasenan di UN Web TV pa periodista i públiko por sigui e trabou di manera independiente. Finalmente, Bonaire Human Rights Organization ta hasi un yamada na Bonaire punt nu i su reportero Hans Hofstra pa respetá e prinsipionan di étika di periodismo, sigurando ku publikashonnan ta basá riba echonan verifiká, hustisia. ekilibrio i diligensia profeshonal. E pueblo di Boneiru meresé un periodismo ku ta informá e komunidat tokante desaroyonan internashonal importante riba derechonan humano ku ta afektá e isla. Esaki ta un komunikado di prensa di Bonaire Human Rights Organization. Ku ta un den kual ta kondená Bonaire punt nu i e reportero Hans Hofstra pa motibu ku e ta desviá atenshon públiko for di e issue. Anto e ta importante pa nos tin periodismo responsabel riba e isla. Periodismo no ta un hobby. E no ta keda te einan. Tin responsabilidad mará na dje. Pasobra bo por influenshá un grupo grandi di e poblashon. Ei ta bini responsabilidat na e trabou. Ta un profeshon e ta. Esei ta e komunikado di prensa. Mi a bisa ku mi lo naturalmente semper e programa ta variá. E programa tin su artíkulonan, e tin su parti di komunikado, e tin su parti di kòmbersashon. Tokante desaroyonan, desaroyonan na Nashonnan Uní, ora ku nos ta kòmbersá ku señor Finis i nos ta kombiná e partinan aki, importante naturalmente, nos ta kombiná nan tambe ku pensamentu pa e hende su mente haña, su mente i su spiritu haña. Refresco. Anto na e parti di refresco aki awor mi ta pasa pa un pensamentu. Esaki ta un pensamentu cu a nace na aña 2024. Anto e ta carga e titulo di Explotacion pa asentamentu. Den e artíkulo e ta splika, e artíkulo mes ta splika, pero semper ta bon pa duna e informashon ei adelantá di forma ku ora ku Oyente ta skucha e pensamentu, teorie por kapt'é mas rápido, por kapt'é mas fásil tambe. Asentamentu ta unu di e den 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 partishon grandi bo tin kuater tipo di kolonialismo. Anto e kolonialismo di asentamentu, na ingles nan ta yam'é settler colonialism, settler colonialism. Dus esei ta e parti, asentamentu ta e parti ku di parti di e kolonisadó e ta Hasi atraktivo pa su mes pueblo, su mes hendenan. ku ta biba riba su teritorio, e ta hasi fásil pa nan move bai riba e teritorio kolonisá, anto bai forma nan bibá einan. Ta p'esei e palabra settler na ingles, pa nan bai forma nan bibá einan. Esaki ta un un forma di kolonisashon moderno. Nos konosé esun tradishonal ku nos a pasa den dje, esun di eksplotashon di hende pa trabou, pa trabou duru, anto tambe eksplotashon di loke e suela tin. Den kaso di Boneiru, eksplotashon di salu, den e kaso aki ta e awa, loke ku e awa ta duna nos. Pues e kolonialismo di eksplotashon ei nos konosé. Anto den su tempu tin kaminda na mundu ku ainda e ta tuma lugá skondí. To nan ta hasi esun ku ta kolonisá ta hasi tur manera pa e skondé. Anto den nos tempu moderno nos tin mas tantu ainda e kolonisashon, e kolonialismo di asentamentu. E pensamentu ta karga e título, mi ta ripití, di eksplotashon pa asentamentu. Boneiru a progresá. Nos a move di un kolonialismo di eksplotashon pa un kolonialismo di asentamentu. Na ingles, settler colonialism. Kolonialismo di eksplotashon ta deskribí e uso di forsa pa kontrolá un otro teritorio ku e propósito di eksplotá su poblashon komo man di obra òf hèrmèn i su rekursonan natural komo materia prima. E kolonisadó a pidi asta despensa i pordon pa e echo ku a eksplotá nos hendenan di e forma ku a hasié. Kolonialismo di asentamentu ta basá riba un sistema di poder perpetuá pa e kolonisadónan ku ta reprimí derechonan i kultura di e pueblonan indígena nativo, eliminando nan i remplasando nan ku e kolonisadónan mes. Mi ta ripití e frase pasobra e ta un splikashon kiko kolonialismo di asentamentu ta enserá. Kolonialismo di asentamentu ta basá riba un sistema di poder perpetuá pa e kolonisadónan ku ta reprimí derechonan i kultura di e pueblonan indígena nativo, eliminando nan i remplasando nan ku e kolonisadónan mes. Kon e ta den práktika? E loke ku nos ta papiando awendia masha hopi di dje. Nan ta bini na hopi, nan ta kumpra tur kos, anto nan ta kumpra tambe tur tereno pasobra nos hendenan tambe ta bende tur kos. Nan tin sufisiente medionan finansiero na nan disposishon, anto nos hendenan tin hopi mester, hopi mester. Anto nos hendenan ta bende asta tera, tereno. Pa haña sèn. E kolonialismo di asentamentu ta basá riba ladronisia i eksplotashon di tera i rekursonan ku ta pertenesé na e nativonan, e indígenanan. Awe, na kuminsamentu di 2024, mi a bisa kaba ku e pensamentu aki a nase na 2024, e boneriano outéntiko ta mas òf ménos 33% di e poblashon di mas ku 25.000 habitante. E polítiko lokal boneriano, esun ku ta representá e pueblo boneriano, ku ta aspirá pa drenta gobièrnu, no ta preokupá mashá ku desaroyonan k'e desaroyonan akí. Nò, e no ta preokupá. Ni e embergadura ku e kolonialismo den su forma nobo ku Boneiru ta aden. E ta preokupá ku e embergadura, e konsekuensianan di e kolonialismo den su forma nobo na Boneiru, anto e influensha ku esaki tin riba sobrevivensia di e hende lokal nativo boneriano. E polítiko lokal? Mesun hende ku nos tur? Nasé riba e suela? Su enfoke ta riba e kantidat di votonan ku e por haña di e poblashon boneriano ku ta kresiendo barbaramente. Pues no ta importá si e hende ta lokal nativo boneriano, ta e voto ta importante p'e polítiko lokal. Pasobra ta mas tantu e haña, ta nifiká si e haña tambe di esun ku a kumpra tereno i bin biba, e haña e voto ei tambe e ta sumamente kontentu. Pues, e situashon ei no ta un problema pa e polítiko lokal. Osea, e no ta mir'é komo un problema, e ta mir'é komo un oportunidat pa e haña voto, pa e bai buska voto den e grupo ei tambe. Anto hasiendo esei, traishonando su mes, su grandinan i traishonando e pueblo lokal di e isla kaminda el a nase, kaminda el a lanta. Di eksplotashon pa asentamentu. E pensamentu aki a nase na aña 2024, anto e ta pone atenshon, e ta pone énfasis riba kolonialismo di asentamentu, anto tambe e ta pone atenshon riba e forma ku nos a konosé tradishonal, kolonialismo di eksplotashon. Eseinan ta dos di e mas òf ménos kuater formanan di kolonisashon ku nos ta topa den literatura. Mi ta pasa di e pensamentu aki, mi ta pasa pa un komunikado, e siguiente komunikado di prensa. Anto den e komunikado di prensa anterior, esun ku mi a trese dilanti awor ei, ku a bisa. Bonaire Human Rights Organization ta kondená Bonaire Punt Nu i nan reportero Hans Hofstra i e ta hasi yamada, esta Bonaire Human Rights Organization ta hasi yamada pa periodismo responsabel. Den e komunikado ei tin un parti ku mi a papia tambe ku a nombra, a eligí señor James Finies pa algu. Mi ta pasa pa e komunikado di prensa ku ta duna mas informashon riba e parti ei. E ta un komunikado di prensa di dia shete di yüli, shete di e luna aki. Anto e título dje komunikado ta A eligí James Finies komo presidente di e Komité di Dekolonisashon di Kopal. E reunion plenario di Konferensia Permanente di Partidonan Polítiko di Latinoamérika i Karibe, Kopal, unánimamente a eligí James Finies komo presidente nobo di e Komité di Dekolonisashon di Kopal. Kopal ta reuní ochenta partido polítiko di trinta pais i tin su sede na Siudat di México, ku ta e kapital di México. Komo rekonosementu pa e lucha internashonal i mundial di señor Finies tokante Boneiru i otro teritorionan karibense atministrá pa Reino Hulandes, e di 43 reunion plenario di Kopal a nombra James Finies komo presidente pa e presidí e Komité di Dekolonisashon. E mandato di e komité ta pa promové diálogo i atenshon internashonal riba temanan di dekolonisashon relashoná ku Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru, Sint Eustatius i Saba, pero tambe asuntunan ku ta regardá Puerto Rico i e islanan Malvinas. E islanan Malvinas, nan ta konosí tambe ku un nòmber ku na hulandes nan ta yama nan Falkland-eilanden, ta e islanan situá den Laman Argentino, pero ku ta pertenesé na Inglatera. Anto tin un disputa tokante e relashoná ku e islanan aki, Malvinas, Falkland-eilanden. Durante su seshon plenario resientemente na e edifisio anterior di Senado di México, Copal a reafirmá su posishon fundamental kontra kolonialismo den tur su formanan. E organisashon ta enkurashá diskushon kontinuo di e asuntunan aki den Nashonnan Uní i otro foronan internashonal i a ekspresá su sosten pa e kompromiso internashonal kontinuo pa loke ta trata Boneiru i otro teritorionan sin propio gobernashon. Tambe Copal a reiterá su solidaridat ku Puerto Rico i a reafirmá e posishon di Argentina pa loke ta e islanan Malvinas. Tin algu chikitu ku ta bini na mente ora menshoná Argentina i menshoná Malvinas. E islanan nan ta islanan ku ta den laman. Argentino? Anto nan ta pertenesé na Inglatera. Tin un disputa pa loke ta trata e islanan ei i tambe a yega di tabatin un guera pa motibu di e islanan ei entre Argentina i Inglatera. Anto mi ta menshoná esei pasobra despues di mayan tin un enkuentro riba tereno di futbòl entre Argentina i Inglatera. Anto nos por imaginá e parti polítiko ku tambe ta bai hunga un ròl den e partido di futbòl ku ta bai tuma lugá djarason. E partido di futbòl entre Argentina i Inglatera. Mi ta sigui ku e artíkulo. Komo parti di e programa plenario, James Finies a dirigí su mes na delegadonan di Latinoamérika, Karibe, Afrika, Oropa i Asia riba asuntunan di dekolonisashon kontemporáneo. Den su presentashon el a enfatisá preokupashonnan pa loke ta trata protekshon di identidat kultural di Boneiru, implementashon di normanan hurídiko i legal internashonal i e importansia pa garantisá ku asuntunan relashoná ku e isla ta sigui risibí atenshon internashonal apropiá pa medio di mekanismonan multilateral establesé. James Finies tambe a hala atenshon spesial pa e marginalisashon kresiente di pueblo di Boneiru pa medio di leinan i manehonan dirigí institushonalmente ku a resultá den kambionan demográfiko signifikante durante último añanan. Finies a señalá preokupashon ku e proporshon di e isla su nativonan i poblashon lokal boneriano establesé pa hopi tempu, a baha sistemátikamente konstantemente te komo un porsentahe minoritario di e poblashon total. Loke ta lanta preguntanan importante tokante eliminashon kontinuo di herensia kultural, identidat, idioma i partisipashon signifikante di Boneiru den asuntunan públiko. James Finies a enfatisá ku e desaroyonan akí ta hustifiká diálogo i konsiderashon kontinuo den kuadro di normanan internashonal aplikabel i e proseso di dekolonisashon di Nashonnan Uní. Skuchando e artíkulo aki ku mi a trese dilanti, bo por ta puntra bo mes, Ta dikon den e tempu djawor aki nos ta papia ainda di dekolonisashon? Bo por asta bisa ku, Pero kolonisashon ta hopi tempu pasá e kos ei a keda kla. Ta hopi tempu pasá a kita e islanan di ta kolonia. E islanan a haña outonomia den kuadro di Antia. Tin bia bo por kita un nomber, tin bia bo por decreta algo. riba papel, pero henter e mekanismo ta keda mesun kos ku e tabata. Anto esei den nos pensamentu ta loke a pasa sigur ku Boneiru tambe. Pasobra mientras e leinan kolonial ta sigui eksistí, anto bo por sintié, bo por hol'é, bo por mir'é, anto nos muchanan hóbennan ta eksperensi'é diariamente na skol. Nos hendenan ta eksperensi'é ora ku nan tin ku move bai kalke un un instansia gubernamental. Bo sa, bo ta sinti ku e leinan kolonial no a kita. Ta pa motibu di e leinan kolonial nos ta sinti nos un siudadano di di dos rango. Ta pa motibu di e leinan kolonial nos ta sinti ku ora e hulandes oropeo yega riba e isla e ta bini ku tur su derechonan for di Oropa, e ta bin biba ku e derechonan riba e isla huntu ku e hendenan nativo lokal di e isla pa kua tur e derechonan no ta konta. Anto e echo ku e hende lokal no tin tur su derechonan komo hende tambe ta un señal ku kolonialismo kisas a kita fo'i riba papel. Pero den práktika, den bida diario, bo ta top'é. Den práktika, den bida diario, bo ta sinti e aliento kolonial. Bo ta biba bou di e reglanan kolonial. Anto unu di nan sigur sigur m'a papia di dje siman pasá, ku ta esun ku nos ta topa den enseñansa. Anto unu di e reglanan ei tabata ku riba un kolonia hulandes e poblashon mester papia hulandes. E regla ei ta hasi ku e idioma hulandes ta bira e idioma dominante riba e kolonia hulandes. Anto, si nos ta papia ku awe nos no ta kolonia mas, anto e ora mi ke pa un hende splika mi kon bini ainda e idioma hulandes ta e idioma dominante den nos enseñansa na Boneiru. Pasobra e regla ei no a kita. A kita e nòmber di kolonia fo'i riba papel. Esaki ta e. Esaki ta e komunikado di prensa. Ku ta informá ku a eligí señor James Finies komo presidente di e Komité di Dekolonisashon. Awor e mi mester a sera e telefòn pasobra e tabata bai i por motibu ei mi a kita un ratu mi atenshon. Despues di e komunikado di prensa ei, nos ta moviendo poko poko pa yega final di nos programa di awe. Nos tin na kaminda pa final di e programa, nos tin un pensamentu ku ta karga e título Perla Pretu Presioso. E pensamentu aki ta un pensamentu ku a nase na aña 2022, anto e ta e pensamentu ta ku un kinipi di wowo pa e poema Phenomenal Woman di Maya Angelou. Manera mi a yega di bisa mas bia, nos ta purba semper, nos ta hasi e esfuerso pa tur e lokenan ku nos trese dilanti, di un manera of otro nan ta drenta den otro, nan ta match, nan ta mishi ku otro, nan ta konopá na otro. Nos a mira esei ku e parti di dekolonisashon, nos a mira tambe ku e parti di kolonialismo di asentamentu, settler colonialism, anto nos lo sintié tambe den e pensamentu ku nos ta bai sera kuné awe, Perla Pretu Presioso. E ta bisa asina aki, Hende pretu meskos ku mi, ku wowo di nos suela, no konosé pasado ni sa unda futuro ta. Deboto fiel di e koloniokrasia fòrsá, gobièrnu di nos suela, ta puntra kiko mi sa ku nan no sa. Dikon mi no ta alabá lidernan lokal? Mi no tin kueru blanku, kabei fini, ni wowo di nos laman. Ni mi no ta karga título na mi nòmber ni dilanti ni patras. Ora mi kuminsá konta, nan ta keda asombrá. Pasobra mi ta splika kos asina kla. Usando e mantra di Amanda Gorman, mi ta bisa nan, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia. Riba mi nan ta apelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá ku nos ta hende emoshoná, hende rabiá, no eduká, sintá kabes abou, lomba doblá, man habrí pa limosna. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela, sí, esei ami ta. Ora mi mira lidernan lokal, igual ku Belua i Shi Maria, sin spiritu ni wesi lomba, ta wapa simadan na Rincon, selebrando kosecha sin nunka a planta niun simiña. Mi ta bisa nan, ta e sanger di guerero den mi kurpa, ta e ta stimulá mi hamber pa bèrdat. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mentira implantá yená den nos ku historia oksidental ta bèrdat. Ku edukashon i religion ta yabi pa libertat i bida inmortal. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela, sí, oyente, esei ami ta. Ora mi mira lidernan lokal bula subi sinta den trein regalá, sin sa destinashon, ni si tin konduktor ni pista pa trafiká. Mi ta bisa nan, e enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat, anto bo ta stòp di buska bèrdat. Anto p'esei bo ta bira esklabo mental di mentira bon organisá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá introdusí den mente dje pueblo supordiná pa programá, manipulá ku meta pa benefisiá kultura ku ta dominá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, dos pia na suela, esei ami ta. Ora mi mira lidernan lokal ku mil aña den kampaña no konosé regla di wega, ta skuif pieda di dominó riba tabla di dam? Nan no sa derecho ni deber, sin konosementu i sin deseo di sa. Mi ta bisa nan, ta e pasado ku ketu bai ta den nos presente ankrá, mentira implantá ku kada dia mi ke desmantelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku a desendé di luchadó pa libertat, ku kada dia ke desenmaskará mito ku tin nos mente sklabisá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela. Sí, sí. Esei ami ta, pèrla pretu presioso. Manera mi a bisa kaba, ta un pensamentu ku un kinipí di wowo pa e poema Phenomenal Woman. Bo por busk'é, bo por hañ'é. Riba YouTube tambe, Phenomenal Woman di Maya Angelou. Oyentenan, di e forma aki nos a yega na final di un programa mas. Danki di a kompañá, danki di a sigui nos, danki di a skucha nos. Un invitashon pa otro siman na e mesun ora. E mesun sintonia pa un programa meskos ku esun djawe, mes variá. Pa awor aki, pasa un bon atardi i aki ratu un bon anochi.